Амыр-хүннүң мендизи-биле, хүндүлүг хөөмейниң мөгейикчилери болгаш киржикчилери! Бистиң бо хүнде болза ам Сарадак мөөрейи болза ам ынчап эртип тур. Эртип турары болза ам төөгүде база бир дугаар болуп турар, шупту онлайн, интернет таварыштыр, интернет четки таварыштыр болза ам мынчалдыр болуп турар. Киржикчилер, 60 киржикчи бар болган. Ынчангаш биске ол дыка улуг өөрүнчүг-дүр. 60 бичии чаш хөөмейжилеривис болза бо хүнде болза мөөрейлежип турар. Ынчангаштың мөөрейниң түңнелдерин жюри кежигүннери дыңнадый бээр.